ka peugöt pareuti, ka peugöt keulompok, ka peugöt tim ses, hana sép tim ses, peugöt tim sus, hana sép tim sus, peugöt tim céléng laju. Óh tapeurati lam nanggroe Aceh, meulimpah parah. Sapeue jeuet tapeugah? Tabangkang salah, hana tabangkang pih salah. Han maju nanggroe Aceh nyan meunyoe hana neupeuet saboh droe, syedara meutuwah. Neupeulaku meurangkaban jeuet neupeulaku, neupeusijuek beurata jurông, rata gampông jeuet neujak peusijuek. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, lam gampông laju jeuet neupeutamong hana meutamah, hana peue-peue, seumaken meutamah jin lam gampông. Keupeue teuma rugoe? Rugoe, wa qul ja'al haqqu. Karena kon deungon karena Allah neupeubuet. Takbir neupeujuang keu parti, ki pih takbir. Lét peurampok pih takbir. Peuék peunguasa pih takbir. Peujuang parti pih takbir. Lam huköm nyan. Hana ribu. Ka peugöt pareuti, ka peugöt keulompok, ka peugöt tim ses, hana sép tim ses, peugöt tim sus, hana sép tim sus, peugöt tim céléng laju. Óh tapeurati lam nanggroe Aceh, meulimpah parah. Sapeue jeuet tapeugah? Tabangkang salah, hana tabangkang pih salah. Serba salah ka. Nanggroe beusyariat Islam. Watée takalon di dalam nanggroe teuhias beumacam-macam. Han maju nanggroe Aceh nyan meunyoe hana neupeuet saboh droe, syedara meutuwah. Neupeulaku meurangkaban jeuet neupeulaku, neupeusijuek beurata jurông, rata gampông jeuet neujak peusijuek. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, lam gampông laju jeuet neupeutamong hana meutamah, hana peue-peue, seumaken meutamah jin lam gampông. Keupeue teuma rugoe? Rugoe, wa qul ja'al haqqu. Karena kon deungon karena Allah neupeubuet. Takbir neupeujuang keu parti, ki pih takbir. Lét peurampok pih takbir. Peuék peunguasa pih takbir. Peujuang parti pih takbir. Ka lagée-lagée sang kon lagée jihad fi sabilillah, watée neupeubuet lagée nyan. Watée tabangka, tabanteung salah. Beumupat peuduek posisi, hai teungku-teungku nyang mubahgia, hai aduen-aduen lôn nyang mubahgia. Watée neupeulaku, watée neupeujak buet. Nyoe bék buet keudroe, huköm keudroe, peulaksana keudroe, di nyang meujalankan huköm keudroe. Bék meunan teungku. Ah, bék meunan. Bék lé peugah meungab. Tanyoe ureuëng Aceh cit teungku mandum dah hei. Bék lé neupeugah meungab. Meunan cit adak bak TikTok. Inoe nyang modern-modern silak rok nyang com-com inoe, nyang pika-pika fok-fok boh manok, nyang pika-pika ngon artis ka cilet-cilet droe lôb yub-yub meja nyang lôb lam bak pineung. Hah? Nyang ka artis, ka seleb. Ha, nyan di nanggroe Aceh. Na teungku lom nyang jak selfie, jak foto. Hayeue that. Hayeue that kai nanggroe Aceh nyan nyang peugöt keumaksiatan memang aneh. Nyang peugöt-peugöt keumaksiatan, nyang peumalée-peumalée marwah Aceh, nyang peurhot-rhot martabat Aceh, nyan seleb. Hah? Nyang meulawan-lawan teungku, nyang pajoh-pajoh proposal, nyang pajoh péng bak peumeurintah, nyang peugöt-peugöt pareuti, nyan kureueng aja lawan teungku. Hah? Ha, lawan gurée. Nyang com-com phok-phok droe boh, ngon boh manok, pika-pika ngon siluweue dalam, aneuk inong siluweue dalam nyang inong pakék BH ka u luwa, ka teubiet bajée-bajée geutang, mom ka u luwa. Hah? Nyan seleb geubanggakan. Nyan na peugah lom. Hayeue that ka na nyan. pembangkang nanggroe Aceh nyan sabe-sabe geutanyoe keunong jajah. Nyang seunang cit makin seunang sinan lam nanggroe Aceh nyan. Nyang kaya seumakin kaya, nyang gasien meuteng baneng lam sagoe bintéh keudeh. Meunan cit nyang fakir miskin, nyang yatim piatu hana meusoe peuduli pih meu-ie idong, meugeureumbong-geureumbong meunan pih ka hana meusoe peuduli. Na nyang peuduli hana dipimpin. Meunan cit ureuëng Aceh, na péng BKH bacut kacok, nyang na péng pih nyan pih geukhôb-khôb kon geuyue keu aneuëk yatim adak meudeh. Keupeue nyang geuseuba? Péng BKH nyan kon keu ureuëng gasien, kon keu aneuëk yatim. Hah? Adak meudeh meunyoe na peue geubloe, peue geupajoh, peue geubeulanja tieb uroe Tuhan, adak meudeh boh keupeue geujak cok péng aneuëk, péng BKH nyan. Pakon han geupakée utak? Nyoe tajok keu pesantren nyoe, nyoe tajok keu aneuëk yatim nyoe, nyoe tajok keu si pulan. Hanjeuet, keupeue nyan-nyan pih geukhôb-khôb pih. Han seb-seb ureuëng Aceh nyang kaya pih han seb-seb, han peuleueh angén pih keu aneuëk yatim piatu pih bacut. Hah? Macam-macam peukateun na. Watée Aceh han meurdehka, ka peudaleh keu peumimpin nyang piléh pih rakyat pungo bu idong deumi péng 100 ribée lam pukoi ma neujak coblos nyan. Nyang watée neucoblos 5 thon ditipée neuh hana pakai utak neuh bacut. Meuranggung-ranggong cit khung-khung teutit lom lagée asée deuk pih rakyat Aceh ka hana meuban pih. Lagée asée deuk ka dum rakyat Aceh. Ban ka ilakée suara jok péng 100 ribée jok suara cok jak coblos. Nyan bi suara 5 thon ditipée neuh. Nyang ranggong-ranggong tu watée 5 thon peusalah tu keu peumimpin. Peugah pakai utak bacut inoe bék peusalah peumimpin mantong. Ada awak kah pih utak ka pakai bacut. Bék kabi suara keumangat that. Watée ka hana meunang, ka ranggong-ranggong keu peumimpin hana deh, keu peumimpin bangsat, peumimpin korupsi, peumimpin beujat. Nyang neubi suara keu phon cit. Lam breuet ma neuh. Bangai neuh saboh kaka bangai. Nyoe ka toe-toe peumilihan lom. Peue na reuncana jak coblos? Peue reuncana jak bi suara? Jak bi suara. Cok péng 100 ribée ijok, ijok ija krong, ija krong leunuet meusikrek siôn sapo ka jeuet. Hah? Iba Indomie saboh kotak. Nyan coblos jak bi suara. Enteuk watée 5 thon ka iduek peujabat nyan, peumimpin nyan watée hana teubimbing, watée hana teuhidroe nanggroe, gampông, bék neujak teunak gob, bék neujak peusalah gob. Nyang bi suara ureuëng droeneuh, peusalah droe keudroe inoe bacut. Kiban nyan ka? Nyoe hai. Nyoe bak suara, bi suara, watée ka hana ijaga, ka watée hana ijok baja, watée meugoe ka gabuk, ka sibok. Peue hom? Bék meunan teungku-teungku nyang mubahgia. Dua-dua lôn, dua-dua lôn, syedara lôn nyang bahagia mandum. Kon meunyoe memang hana lé, peue teuma tapeubloe keudeh Aceh nyan. Padahai peubloe lé gob, tapeubloe lé geutanyoe mantong di luwa nanggroe. Di luwa nanggroe tapeubloe dolar tapajoh. Peue tapajoh péng rupiah inan nanggroe Aceh. Peue na pakat weuek? Hah? Na pakat weuek peue han? Jadi neuseumiké bacut, neuseumiké lé ureuëng droeneuh, nyoe peumilihan karab toe-toe. Pilkada akan datang lom nyoe. Nyoe pilkada akan troh lom syedara meutuwah, peue kiban? Peue na meuheuet? Hah? Meunyoe na meuheuet pulo nanggroe, berarti pulo laju bék pakat-pakat gob. Ayo ureuëng Aceh hana tapeuki tabayangkan keu nyang salah cit keu peumimpin. Padahai droe geubi suara cit watée peumilihan. Peue tapeusalah peumimpin inoe? Ka peumimpin hana utak, ka peumimpin kèe-kèe pih kukheun keu peumimpin jih barokon. Padahai keu rakyat payah takheun. Rakyat nyang bangai, nyang pajoh péng ngon 100 ribée. Keunong peungeuet. Nyoe peue na reuncana keunong peungeuet lom 5 thon teuk? Hah? Thon keuneuk piléh kali nyoe. Ikèe meusaboh hana kupeucaya. Meurangkasoe hana kupeucaya. Kupeucaya keu awak peujuang, na ipeubuet-buet awaknyan, tapi awaknyan saboh, apa, pengkhianat. Nyang namun awaknyan na jipeubuet-buet, tapi jikhianat droe keudroe. Kan? Ketimbang asèe-asèe laén dum ho takeuneuk ba, na peujuang awak gulong bansa Aceh dum. Ilôn meusaboh hana kupeucaya nyang keu parti nyan, barangkasoe jeuet. Ya, nyoe pasal politik bèk neujak bahas keu peulaén, bèk enteuk ka beungèh keu gurèe, ka inilah, ka itulah, tahu lôn bèk tapeugah meunan-meunan laju. Nyoe soal politik. Siapa pun yang masuk dalam berpolitik, siapa saja, ustaz, umara, ulama, kiai, habaib, siapa pun yang bermasuki dalam politik, ha, siapa pun, ha, kita wajib membicarakan, harus membicarakan dan harus membincangkan dan harus pula mengkritik. Kiban, na cocok. Soe mantong nyang berpolitik, geutanyoe na hak takritik. Soe mantong nyang ka berpolitik, siapa saja yang mendirikan politik, siapa saja yang mendirikan partai, tanyoe berhak takritik soe mantong jeuet. Soal politik, bèk jak ungkét-ungkét nyoe, bèk jak ungkét-ungkét jih. Ka meuho kan? Soal politik tetap berjalan lancar di geutanyoe karena ilôn kutamong suaka politik, jadi berhak untuk berpolitik dan berhak untuk mengkritik. Ka meuho kan? Meunyoe ka meuho asal usul nyan mantong ka jeuet. Enteuk bèk tabutuh ureueng droeneuh. Nyoe bacut dah tapeuék angén, tapeuék darah ureueng droeneuh enteuk ka neubincang ka neupeugah status jih, hai. Abusyik na neulhèe Abusyik bunoe. Ka ék darah lom Abusyik. Ka keunong sie kaméng lom Abusyik. Ata cit ka meunan-meunan ureueng droeneuh. Ah, mbah.